Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr ha dzawr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir mirkhanq doeni-anr jawrluf-eu Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr nymq-mr noeqmawr-awr noeqkeuv ma de. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma. Miqyaer-euq dawqkawq khar dovlar ngae, narhaq luf-eu yawqghaq navluf, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq khawr-eu guiqlanq yanya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr Miqyaer dawqkawq maqjaw minav-aer, dawqdaq dawqkawq tiqkhaeq jaw ma de. Nymq-mr tiqkawv lof-aer narhaq ma de. Byaqbyaq uir-anr loq-eu navmaqtser maqya dzaq-a. Ardzaeq dzaqdzeur dawrdzeur nar, uqpaef paef-eu mae. Yawqha naeq-aer nymrkaq taf-eu ghaq jawrgar, tiqkhaeq maqtaq ni dawqdae maqya gha-a. Tiqkhaeq maqtaq ni dawqdae gha nar, aqyawf nawq-anr khawdaev-awr maqkhaw nanr-aer pyeuf-ir taef-a. Maqngeur gar smrkhoeq laef-eu jeq-aq, micaer diqpuq khawr-eu tavdui dui-eu kavmyaq lof-aer, cawshir uqkhawr lavdeuq nya-eu mae. Shaq-eu yanq-eu jeq puqle mawrle ngae, sarjax maqjawr-eu tsawrhaq-anr ghoe-eu jeq-aq, sheuqgar jamymr mymr-awr, kuirkuv garma canluf-eu lof-aer dur-eu mae. Nuima cawvluf-eu tsawrhaq-euq maeqshi dawqcar car maeq-eu jeq-aq, canqgav yamq-anr paerkhanq laevner naeq-awr, markhaeq marnar-anr shaqdeuf sawv naeq gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqdaq nyiq dawq tiqdawq narhaq sher. Garmanr kaq-eu mirkhanq-anr nae gaqshaq shaqle-eu dawqmuiq-aq, kuqbyan gui ngae, yadawr aq-euq ircuf ircaev tiq khmq-anr dur-eu mae. Cawdoer-euq bawqtov maeqnan tsawrmuiq caw tae ler-eu jeq-aq, lawrgawv yawjawf hawr-eu dofdawv taq-euq landuq-anr dur-eu mae. Byaqbyaq uir jaqmyaq nar, uqpaef dovle-eu lof-aer, aqcawq bi jaceuq-eu gharduq laejae-eu jeq yawmuiq maqngeur-a. Yawqha-euq nuima-anr yawqha maqghaqler nar, aqcawq yaw'awr laf-aer deuvghaq lar nya-eu meuq lanr maqgawq taq-euq meuq-anr dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqdaq heudeuq yawmuiq-aer noeqtaq-awq. Aqdui yawdaef daef-eu tiqyir yazymq-eu dawqkawq mae. Dawqdaq smr dawq tiqdawq aer-eu, Ngaqli-or, byaqbyaq uir dzaq-awq. Yawkuir mae. Byaqbyaq yav-anr danq-eu byaq uir nawq-euq maeqlar-anr coer duidui mae. Khoerlof-aer durni, yaqsiq tsawrganr-aq, nawq-euq nuima-anr coer duidui-awr, yaqsiq tsawrganr ya nar-aq, nawr maeqhu paw yawdaef daef davlef-eu guiqlanq baw taef-a laer, aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, Jarlif-eu dawqkawq-anr maeqnaeq ma de. Iqnan yagaq-eu dawqkawq-aq, yawbya yawlawq lawq laer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer aer-eu dawqkawq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq yaler-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq ta. Yawbya bya-awr nae aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq maqdur ler-eu gar noeqmuiq noeqpoeq nya-eu mae. Smr jeq tiqjeq, nuima tiqkhaeq tiqjeq-aer maqghae ni diqdaeq ni ghae-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, aqcawq-euq nuinoeq-anr ghovshaw-eu yawkawr mae. Ngaq jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq ghaq baq-eu jeq jav mae laer maqngaer-a. Kof jeq tiqjeq, Aqcawq-euq iqbax pyaeq-awr, yawqha-euq iqbax sharpyaeq-eu yawkawr mae. Siqjeq tiqjeq, jaqmyawf maqanr ni, dawrcoeni shawrjaev ni ghae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtaq ma laq. Nymq-mr aer dzeur laf-euq heu siqjeq-aq, yawbya yawlawq lawq laer ghae-eu tsawrhaq yapyeuf-eu garkawv maeqnaeq laf-eu mae de. Teumirnae, heu siqjeq-eu garkawv-anr tafler-eu Jarlif tiqdeuv sar-ir tiqdeuv pan-awr maeqnaeq ma de. Miqyaer-euq Jarlif-aq, aqdui mrpaq sarpaq-aer ghae-eu yawqjeq navluf byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr dzawgeuf-eu tsawrhaq tsawrganr byan-eu uqtaf, ghoer-eu gaq-eu jeq khawr-eu, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu jeq, aqcawq-anr cawba naeq-eu jeq khawf byanlar loflar-eu mae. Teu uqtaf, yawmuiq-eu Miqyaer-euq zaq tiq ghaq pyeuf-awr, guiqlanq saflar paw kakhof-eu jeq ya-awr, saflar daef-ir ya-eu tsawrhaq tiq ghaq khawf pyeuflar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbya yawlawq lawq-aer ghae-awr, yawqhar yawqha yaler-awr nuikhanr shir-eu tsawrhaq-anr aqcawq khawf yaler-awr nuikhanr shir-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 4 yawnyir 9 hawr-eu 10 lafkhoer aer-eu, daqyan-anr yawmuiq-aer khaq-awq. Maqkhawf nawr-eu nuima taq-anr, nawmaf tiq ghaq sar-ir tiq ghaq guiqlanq ya-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq-eu gharduq ymq-awq. Khoerlof-aer ymq nar, Miqyaer-euq guiqlanq ghawqmya jeq-anr yawmuiq-aer jeqhmq taq-awr ymqluf-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq yaler-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu taq, yawbya bya-awr aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya-eu mae. Lurkaf yawhuiq 10 yawnyir 25, 37 lafkhoer, ghawqshaq yawr gaqnya-eu Saqmaqliv tsawrhaq tiq ghaq-euq garkawv heulof-aer boftaq-euq mae. Khoerngae, zanrdawq khofdawq yawshuif nya-eu tiq ghaq Yeqsur-anr lawqhaw lar-awr aer-eu, Saqlaq-or, ngar mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq yanya ni, ngar aqjeq yamr ta laer, tsawrhaq teughaq Yeqsur-anr narhaq ngae, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Zanrdawq khofdawq lafkhoer aqjox-aer aertaq ta. Nawr aqjox-aer guimawr te laer narhaq ngae, tsawrhaq teughaq Yeqsur-anr heulof-aer aerkhof naeq-eu, Ngar heulof-aer guimawr-euq ma. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf hawr-eu, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq laer boftaq-euq mae. Teu uqtaf, yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqha gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr khawf gaq-awq laer boftaq-euq mae. Yeqsur tsawrhaq teughaq-anr aerkhof naeq-eu, Nawr aer-eu tsaq mae. Teugar kharaer taq-euq lof-aer nawr mr-awq. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq nawr yanya taef-a. Aerkhawf, tsawrhaq khoerghaq aqyawf-euq ghawrmawr-anr aqyawf yawtsaq yawdawr ma laer sawr mawf-eu mirnae, ngaq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq aqsurghaq laer Yeqsur-anr narhaq-eu mae. Yeqsur aerkhof naeq-eu, Tsawrhaq tiq ghaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yeqliqkor meuq-anr irluf ngae, tanrjoe-anr tanqpuq-awr shirtaw taeqni bidiq-awr, aqyawf khar anr-eu yawqjeq navluf tanrjoe nae bi yurjir shaw-awr ga-eu mae. Teungae, garma teukanr pirma tiq ghaq par oe-eu mae. Pirma khoerghaq mawr ngae, tanrjoe nae dae-euq khoerghaq khanqkhanq-aer manrmanr-aer, Aqsurghaq te ngaq-anr cawba naeqlaf-awq laer aer-eu tersar-anr, pirma yagaq-euq khawf, maqcawba naeqni garjawr dae ghae-awr irdzeur shaw-euq mae. Teungae nan, nyiq ghaq tiq ghaq Leqbir tsawrhaq tiq ghaq khawf par oe-eu mae. Tsawrhaq canluf-eu tersar-anr yagaq-awr, Aqsurghaq le ngaq-anr cawba naeqlaf sher, shir shaw-iq mir-a laer manrmanr-aer ga-eu tersar-anr, Leqbir tsawrhaq khoerghaq khawf yagaq-eu mae. Aerkhawf, maqcawba naeqni pirma khoerghaq lof-aer garjawr jawr-awr irdzeur ghae-euq mae. Teungae nan, smr ghaq tiq ghaq, Saqmaqliv tsawrhaq tiq ghaq khawf par oe-eu mae. Tanrjoe nae diq myav-awr gaq-eu ghaq gar gar oekeuv ngae, Saqmaqliv tsawrhaq teughaq aqyawf-anr yamawr-awr, ghawqshaq gaqnaeq-awr, diq nar-euq markhaeq-anr aqgaf jav uir khawr-eu cir yawshaw ciqnaeq-awr, aqyawf-euq manq-anr ciqjiv-awr, daqyan-euq nymr-anr sheuqghae-awr, yawmuiq-aer lavsav naeq-awr, Yawqnan yawq keuvlar ngae, daqyan-euq nymrsanr ghaq-anr pyur nyiq byav biftaq yaf-awr, yawmuiq-aer bosav taq naeq de. Pyur heu taef-aer maqlof nar, nawq nae kharjir-euq lof-aer ngar ghoflar ngae parbi lanq ma laer aernaeq-awr dov-ir-euq mae laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Yeqsur aqyawf-anr narhaq-eu, Tsawrhaq teu smr ghaq lafkhoer nae diqnar-awr gaq-eu tsawrhaq khoerghaq-euq dawqpae jawr-eu laer aernya-eu ghaq aqgeu ghaq nya? Nawr sharnoeq laer aerngae, aqyawf-euq dawqpae jawr-eu laer aernya-eu ghaq, aqyawf-anr ghawqshaq gaqnaeq-eu ghaq mir-a tawr laer, Saqmaqliv tsawrhaq khoerghaq mir-a laer aerkhof naeq-eu mae. Yeqsur aernaeq-eu, Nawr khawf, Saqmaqliv tsawrhaq khoerghaq-anr dzawgeuf-awr janr-ir-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aer-eu, aqdui khawf teugar durni, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu deuq-anr yagaq mae. Yawqha-euq dawqpae jawr-eu laer aer-eu-aq, heulof-aer aermawf mae. Taiq mirkhanq-anr jawr-eu tiq ghaq, Lar-or mirkhanq-anr jawr-eu tiq ghaq-anr ngaeqghae dan teq-awr, cawdaeq cawtov mrnaeq-eu ghaq khoerghaq-euq dawqpae jawr-eu ghaq mae. Teubaqda nae aqdui yawqha mirkhanq aqcawq-euq mirkhanq laer maqsawr pav maqtser pav ni cawba-eu jeq-aq, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq yaler-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae ta. Tiq ghaq tirghaq mr-eu shar-eu maqdur ler-eu gar-anr noeqmuiq noeqpoeq-awr yaler-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq Miqyaer bimaeq-eu lof-aer maeq-awq. Cawba-eu tsawrhaq khawf, Miqyaer ghaq biflaf-eu lof-aer cawba-awq. Teulof-aer mrnya-eu gar aqcawq mawr ngae, aqcawq khawf Miqyaer-anr jaceuq taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq yaler-eu tsawrhaq yapyeuf-eu smr jeq tiqjeq, nuima tiqkhaeq nar tiqjeq maqya pyeuf maqya parni yajav-eu mae. Nuima cawqtoeq cawqdav-aer ghae-eu tsawrhaq-anr aqcawq yanpaw-eu mae. Yawlaeq jeq-anr iqbax pyaeqnaeq nya-eu tsawrhaq ghoer-eu cawq bimyaq lar nya-eu mae. Aerkhawf, yawlaeq ja pov pov-eu tsawrhaq cawq yawghoer bighawq bighae-ir ni mr-eu janr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq yaler-euq tsawrhaq yapyeuf-eu oeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-euq nuinoeq nuidur-anr ghovshiq ghovshaw-eu yawkawr mae. Dawqdaq yawhuiq 17 yawnyir 17 lafkhoer-eu, cawq yawmuiq yawghoer-aq, aryamq maqtser ni ghoer-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq cawqcawq ghoer-eu tiq ghaq tirghaq myavpyawq navmaer cawqshiq-awr, ghoecoer jancoer ni mr-eu jeq yawkhav mae. Aerkhawf, cawq yawghoer lavghawq-eu-aq, tiqkhaer khaeq taefmae laer aer-eu dawq-anr taqngaer. Ngaq jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq aqsur ghaq maqkaq, ghaq baqduq jav mae. Aqjeq mirnae, Lormav yawhuiq 3 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax mr-awr iqbax jav-eu mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf-iq maqya laer maeqnaeq laf-eu mae. Kof jeq tiqjeq, aqcawq yaler ni mrnya-eu tsawrhaq aqcawq-euq iqbax pyaeq-awr, yawqha-euq iqbax khawf sharpyaeq-eu yawkawr mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, nawmaf tiq ghaq tirghaq gaqdui dui-awq. Dawq heudawq-aq, huiqdui dui-eu dawq mae. Aqjeq mirnae aernar, gaq-eu jeq-aq, yawr myaq-euq iqbax-anr daeqkaq-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq myaq nar-aq, yawhaiq yawlaeq jeq hawr-eu iqbax maqbi dovlarni or dzeur nya mae. Yawhaiq yawlaeq yawca jeq dovlar-eu-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr-eu baqdanae mae. Tiq ghaq tirghaq-anr ghawqshaq gaq-eu jeq maqsiq nya mirnae dovlar-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoer-eu gaq-eu jeq myaq-eu lafkhoer, tiq ghaq tirghaq-euq iqbax jadov-awr, tiq ghaq tirghaq-euq gharduq guiqlanq shar-awq laer, Yaqkov yawhuiq 5 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu mae. Aqcawq yalerni janr-eu siqjeq tiqjeq-aq, jaqmyawf maqanr ni dawrcoeni shawrjaev ni ghae-eu mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 9, nawmaf gaq-eu-aq, Aqdir aqmar gaq-eu jeq bipyeuf-awq. Yawhaiq jeq-anr byae-awq. Yawmuiq jeq-anr nyaeftaeq taq-awq. Aqyuif aqnyir yawkaq gaq-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Yawqhar yawqha taqtaq huiq. Aqcawq-anr taqhuiq-awr, ciqpoeq noeqpoeq naeq-awq. Ghaqbyaev maqbyaev ni laejae-awq. Nuima keuv-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq gar yawkhav-aer mr-awq. Noeqtmq taq-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Saqdui yanqdui dui-eu jeq yadaq ngae, or-awq. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 14, 19 lafkhoer aer-eu, Nawmaf mirtsaq dawqtawvluf-eu yawshaef pyeuf mae. Gawqjawq uqduq jav-eu meuq-anr maqdaeq kaq yaq nya-a. Tsawrhaq tiq ghaq-iq cirkhmq dof-awr khavpuq nae maqmoq canq taq-a. Cirkhmq ciqtaq duq khoertav ciqtaq-awr, paeqya maya mawrnya ni maqaer, khar urlar-eu tsawrhaq deuq khawf mawrnya ni maqaer, yawgor-anr byacaevni ghaegar ciqdav taq-awr yawshaef bibya-eu mae. Teugar durni, nawmaf khawf nawmaf nae mr-euq yawmuiq jeq-anr aqcawq mawr ngaejawr, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr aqcawq jaceuq ni, aqcawq-euq maeqshi nawmaf-euq yawshaef yawkhav-aer bibya laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqjeq-eu garkawv maeqnaeq laf-eu ta. Yawbya yawlawq lawq laer ghae-awr, aqcawq yaler ghoerler-eu, aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq pyeuf-eu laer aer-eu mae. Yawbya yawlawq lawq laer ghae-awr, aqcawq yaler ni yamr-eu armyav jeq maeqnaeq laf-eu ta. Siq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Heu siq jeq yawmuiq-aer noeqtaq-awq. Aqdui khawf caw tae-awr yamr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqcawq yaler ni yamr-eu jeq pyeuf-eu tsawrhaq yawbya bya-awr, aqcawq-anr ghawqshaq yagaq nya mae. Saqmaqliv tsawrhaq khoerghaq aqcawq-euq tsawrjeuq pyeuf-eu khawf, tanrjoe nae dae-awr, garma-anr gaq-eu ghaq-anr ghawqshaq gaq-awr, cawba naeq-eu navmaqtser pyurshuir khawf, aqyawf-anr bi lavsav-eu gharduq parbi naeq yaf-euq mae. Teu uqtaf, maqloq nar, aqyawf ghoflar ngae, parbi maqsiq de laer aer-awr dov-ir-euq mae. Aerkhawf, Saqmaqliv tsawrhaq heughaq-euq maeqhu pirma tiq ghaq hawr-eu Leqbir tsawrhaq tiq ghaq laer tanrjoe nae bidiq-awr gaq-eu ghaq-anr tanqpuq-eu mae. Aerkhawf, aqyawfnyaf tiqjeq ngaeq maqghae naeqni garjawr dae ghae-awr irghae-euq mae. Aqdir aernar, pirma pyeuf-eu mirnae, aqcawq-anr cawba paq-aer ghae-eu khawf, maqcawba naeq-a. Tiqjeq-iq gawf maqjawf-eu aqcawq tsawrjeuq Saqmaqliv tsawrhaq nae cawba naeq-eu mae. Teugar durni, aqdui khawf aqcawq tsawrjeuq-anr cawba naeq-awr guiqlanq sharnaeq-eu jeq-aq, guiqlanq huiqdui dui-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbya yawlawq lawq laer ghae-awr, aqcawq yaler ghoerler-eu tsawrhaq aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya-eu mae. Tiq ghaq tirghaq maqdur ler-eu nuinoeq nuidur maqtaf-eu khawf, noeqmuiq naeq-awr noeqpoeq naeq nya-eu mae. Heulof-aer mrnya-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr aqcawq yaler ghoerler-eu mae. Teumirnae, tiqpov tiqjeq, nyiq pov nyiq jeq-aer maqya parni, tiqkawv lof-aer dini diqdaeq ni ghae-eu mae. Heulof-aer ghae-eu aqcawq yaler ghoerler-eu tsawrhaq, aqcawq-anr janrtsaq janrtsanr naeq nya-eu mirnae, aqcawq-euq nuinoeq-anr ghovshiq ghovshaw nya-eu yawkawr mae. Dawqdaq sanqbof lafkhoer aer-eu, cawq yawghoer yamq maqtser ni ghoer-awr gaq-eu mae. Aqmyan cawq-eu khawf, cawq daev-euq maqbaw. Aqmyan ghoer-eu khawf, ghoer daev-euq maqbaw-a. Aerkhawf, maernmr yawkaq tiq ghaq tirghaq-euq shaqyanq cawpi cawbaf naeq-eu gharduq mae laer aer-eu mae. Aqdui aqsurghaq maqkaq, aqcawq-anr yaler-eu cawq pyeuflar yawq de. Aqdui tiq ghaq tiq gar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiq ghaq tiqdzer mrshaq narhaq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqghaq narhaq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq narhaq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqghaq narhaq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqghaq nar, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a.